Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi maideployan dagiti soldados ijay Mindanao. Kapilitan mo't anagawid ni Joan ijay lugar da. Pinadakas ni Joan ni Jenny. Babaan iti panangalan na itiladawan da Jenny. Kanti kasasao na apada na aman norsuro. In forward ni Joan nga ron tiladawan kin ni Sam. Kat namati mat ni Sam. Nga adda lalaki ni Jenny. Iti sabali abangir. Nagsakit mo't tinakam ni Jenny iti asawa na. Gaputa sabalin ti pannakilangan na kankwana. Idi inawagan ni Sam ti inana. Pinadakas manan ti inana ni Jenny. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o itaalawas anapaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oray jak makit-kita na ijay abalangkantis. Imbag pa'y ni Joan ta na singpa. Talaga balangkantis na ijay babae, nanang. Awan gayam, pauitang kayo iti kwarta. Ikan yun ni Lenny, ngem ikan ni Jenny. Agpaiso? Ipawitan na kiti kwarta? Una nang, ngem ko na ako na. Saan yung ikan ni Jenny? Ay, ariglado anak ko. Uray siya kung ti agawat iti ipawit mo. Bayam day jay na balangkantis. Imot day jay. Sige nanang, manipot ita. Urayan nyo iti binulan ti ipawit ko. Ay, wan! Ay, day taman ti soldado nga anak ko. Awan ti kaskan ka. Ha! The best ka. Lola, da kayo matgayam ti masabat ko. Nainbaga bigat yo. Ikan nakakaditi inam iti kwartam. Well, Lola, ni Daddy ati saan amang mangtad? Ha? Kwa? Ikan na kanto siguro, numadanon. Sige, tada papanak. Agur uray dagiti kakadwak ijay. Sige, Lola. Inak pa'y mat ije pagadalan mi. Bye, Lola. Sige. Ikan mo ti inana. Apay ko mga ikakpay. Pagsugal ko kit din Ikak to, numangabakak iti ado. Delikado sa amat tinakitak, friend. Anya ka di tinakitam. Idi nagkaangkas kayo iti motor ni Sir Darwin. Nakita nga in video na kayo ni Joan iti asidagtigate. Ha? Wala. Sapay kalaat nga dalimabas nga ubing. Kat kalaat ang nagpreno ni Sir Darwin. Naarakop ko tilikudan na. Ay, nakita nga isursurot na ti cellphone na idi sumungad kayo. Kan idi bigla ang nagpreno ni Sir. Ang mga nuday siya babae iti makagapu iti ilalamiis ni Sam kanyak. Madisamot day to yan, friend. Nadalos ti konsensyak, friend. Nakiangkasak laang tamaladaw akon. Asino nga ti umawag? Saan mo't anak ka phone book kanyak? Kabarbaro ang number Song batak man di. Hello? Asino day toy? Kunam siguro na siya tilalaki man niya. Balangkantis ka, babae. Anya ka diti sasawa mon lakay. Awan ti madi nga aramid ko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti aramidam dita. Awan ti madi nga aramid ko. Patsanak ko ma. Saan ka na makapaglibak? Adda pamanagnak ko. Anya ko mati pamanagnak mo. Awan ti dakas nga aramid ko kunak manan. Amo ti Diyos na ita. Saan mo nga iraman ti Diyos iti kinadakas mo? Amo ti Diyos, no asino kada ti agar aramid iti dakas. Bye! Hello, darling. Anya ka di makunam ita. Nasingpet ka di ti asawam. Inawagak, kat pinagsasawak. Anya ti kunana, idi pinagsasawam. Nadalos ka no ti konsensya na. Tawan ka no ti madingar aramidan na. Awan kunam ka di pailaang. Inarakop na pa iti kinaangkas na. Sinalpag kiti deja babae. Balangkantis. Kat, kumusta ka ditan? At kami pailang iti bantay. Pasaray, adulat na ti ka-enkwentro mi a rebelde. Agan-anad ka Ayun gayam, nagkita kami kininanang mo. Inikak iti kwarta. Ay nakas taunay tiragsak na si ka. Pinawitak. Imbaga nga ikan na ni Lenny.
Naalak mo tan timpawit mo kanyak, darling. Thank you. Saan tayo pa makasalog? Urayan tayo ti helikopter amang yag iti abasto tayo. Sapay saan tayo akabisado dito ibantay, Commander. Ang mga lulibatan da tayo ti kabusor. Isungaro da saan tayo abasta rumrumwar iti sarikad-kad tayo. Awan ti rumwar ngagmaymaysa. Wen sir, matungpal ti bilin nyo. No adda sumunga da helikopter, sigurado aday jayan ti umemangyag iti abasto tayo. Amangan no adda manan rebelde iti asideg, Commander. Isungarod nga agridam tayo anaimbag. Awan mat ti makitak dito larga bistak a rebelde iti asideg. Oh, si kamat gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adamang padpadakas kanyak. Ngam sapay ko matakasyan ti Diyos, kat agnakam no asino man day taatao. Tibiyag dito'y lubong. Kasapulan ti sirib, tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adamang pardaya, kasta ka di? Makuna ka di, apanang pardaya. Nupod no nga adda aramid ti tao, amadi. Kadwa na ati tao amadi ti aramid na, iso ti managatap, ken managpardaya. Anya ti kayat masawan. Ti masirib, makaawat iti simple laang abanag. Ngam, sana maturog ti Diyos. Mabalin ayamat amaturog ti Diyos. Isungarod amakit kita na, no asino ti mairuruman, ken ti mangiruruman. Nakita ko't nagsarsarita kayo ka ni John itiruar ti campus, friend. Amang ano in forward na kani Sam timbagam nga in video na. Imawag ni Sam kanya. Imbagaan abalang kanti sa kano. Apay adi ka nagpalawag, friend. No talaga nga ay ayatan nak. Agdamag pa'y kuma, sakbay ahusgaan nak. Sabagay, no awan pa nagtalagnakan ka, kaawatan anak kurang mati panagayat na. Daytang arod kat, friend. Nabayagan nga impanat ti sakit tinakam ko. Ngam no agdamagakan ko, ana. Agong at adagos. Ngam rumbangag palawag ka, friend. Kuma, no dumngag. Ngam saan tagong at matadagos. Iso asaan kun apilitan, no di na kayat adanggan. Anya ka di tinapasama kini Sam. Apay akas la makapungtot iti agsarsarita kayo. Jack nga ron maawatan, sir. At dan samot nakita na iti cellphone na. Isumot ang tinagpungtutan na. Nasingit kayo iti tunggal maysa. Di na ka di imbagagan ka? Ibaga na ko maitayan, sir. Ngam, husto mo't nga adda signal, nga adda karkar namanan iti aglawlaw. Ala, agridam tayo nga ruden. Amangan no adda manen umar-arubayan dita akalaban. Sige nga ron, sir. Mapanak iti banda, ako na mapapanak. Okay. Imbagi jay ta makitam no adda sumunga da kabustor. Di da ka basta makita jay. Ta nagdadakkel ti bato apag lingadam. Kunak no awan kayo, nana. Apay, adda ka di ibagam. Ay, nagalasket ti panagsungsung bat ni Jenny. Ay, masuro na kiti dayjay a babae. Imot! Sigala ko man tinagbalin a manugang ko. Uray iso ti ingkalay sa ni Sam. Takukwak matipuso ti anak yun, nana. Mabalin ka di nga awagan na kon iti nanang. Ngamin, at damad gayam nagkinaawatan niyo iti anak ko. Nanang. Kinapod no na. Nagdun na kami iti apartment iti asidag ti kampuda. Sakbay nga imalis da iti Mindanao. Kasta gayam. Isumat la gayam asaanan nga agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate lang ti talgad ni Jenny. Ngam, kukwak ti puso kan Rick na ni Sam. Kan, kukuam tupay ti kwartana. Awan para ka ni Jenny nga imot. Bro, itatadda tayo dito'y kampo. Anya ka di tinagpungtutam, idi adda tayo di bantay.
Ipakitak ti in forward da kanyak a video. Kita man, bro. Ay na, bro. Di mo ka di makita ti ubing ang nagbalasiw. Isu akilaat ang nagpreno ti motor. Kalaat mo't nga marakop ti asawam. At dalakit di relasyon da iti dayta lalaki. Apay nga rod anak angkas iti motor na. Saan samot tan anayin kalintigan dayta, bro? Husgam adagos at di mo pa'y matnapanaknakan. No awan ti apoy, awan mo ti asok, bro. Ngum numaminsan, depende iti pasamak, bro. Saan mo nga isakit ti asawak, bro? Bro, awan ka di pa nagayat mo iti asawam? Taapay akaguram. Hello, Lakay. Kumusta kan dita? Nakaawag ka mat? Naira na nga da signal dito'y ayan mi ita. Ginundawaya ko na ating mawag. Natalgad kayo kadidita, Lakay? Awan bakad. Awan pa'y mo tinakita mi akabusor. No adda makita dagiti kakadwa mi iti asidag. Agpunay kamin. Madamag ko man gayam. Asino ka diti mang padpadakas ki ni Jenny? Imawag ni Sam ka ni Jenny a pirmi nga unget na. Isu nga inulit ko akinita ti cellphone na. Nakita ka. Ngayon forward ni Joanne. Agpaiso pay laang ti kunak ni Joanne ti mang parpardaya ka ni Jenny. Jagmut lamamati. Tamamutan ni Jenny. Saan nga isutay klase ti babae nga gayayam iti apoy. Masyanak pa yan kini Jenny dito eh. Saan pa'y gaya mapapawitan ni Sam? Anya? Kat mo pasaray kadwak. Numapan kami iti remittance center. Kasta ka di? Imawag ni James kanyak idirabi eh. Naibaga na pasaray agkadwada kanu kanila kay mo amapan agpawit iti remittance center. Nalabit nga dapaw-pawitan na sa bali. Amangan no ni nanang na. Naku napay ni James. Ani kanu Joanne tinakita na nga akin account iti nangi forward iti video. Kunakon kat. Masigurado ka nagsinubyan dagiti dua. Dakas day jay a Joanne. Amo na nga da pamilya jay tao, tutupan naman. Si Bibiak pay laang. Gamaddan iji impyerno ti kararwana no saan ngagbalbaliw. Apay nga tangad da kasta klasin ti babae. Agawan na ti saan arumbang apara kadakwada. Ikarkararag ko asapay ko matagnakam dan ngagpadpada. Ngamawanan ti panagayat ko kanisam. Gapo iti naramid na. Kan hinusgaan da ka nga awan mat ti madi nga aramid mo. Amom ajak maramid ti pagpabasol da, friend. Didak ko maipadpada kadakwada. Naalatan ti impawit ni Sam, nanang. Inakagpasyal, kan mapanakag-shopping. Da kayo ngay. Inak mo ti di ayan ti agururay a classmates ko, Classmates? Agad-adal kayo ka dinanang. Classmate ko itong it's. Kunak noan niya itayan a classmates ako nayo. Tong it's matgayam. Wan, tapno saan amadlaw asukal, terarabidan mi ijay. Nalaing kayo, nanang. Iso nga agbagay ta. No data ti agkatugangan. Kaslakas jay latan, nanang. Agkatugangan tan. Wan ata data ti agkamarmares. Saan aday di a Jane? Nagkasarda nga agpaiso, ngam anya ti Serbina ngay da di a nagkasaranda. Ngarud Kas naawan mat na sabat mo, Jenny. Maestra ka pa'y mat ngarod. Agdardarasak namin amapan iti pagadalan. Pasensya kan, ngam awan panawon ko kadagiti awan ka is-kan na tao. Maladaw akon. Pagparangam, nga awan ka is ka. Gaputa maestra ka. Apay ngarod ako kwak pa'y laang ti puso ni Sam. O, asino ita, ti awan ka is ka na. Agsipod tadi ka makakita iti kabukbukudam. Makisaw-saw-saw ka iti saan mo aduyog. Siyak ti sigod, akayan ayat na. Saan ko nga inagaw ni Sam?
Tanagwin naswas kayon, sakbay asimre kak itibiyag na. Di ka di makasarak iti kabukbukudan? Iso asinubliam tinalpas mo nga imbalang? Di takan. Uray anya pa'y tar aramidam, Jenny. Kukwa ko ni Sam. Anya ka diti padpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka kadi iti video? Anya nga i-video ang sasongan? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaulam ti pamilya ti akin pamilya. Awan laka din ti sabali. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit metit ited ni bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat met ni Jonas iti kwarta, ken ni bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngem kanayon mat nga andingayan, tinasimpet a sekretaryana anifay. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maasyanak kan ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawag kan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat iti bang-ar kan panaginana. Panasak man nga rute. Barang mabawasan mat, tidagansan dito yung kaunggak, gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat. Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansanoong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi a pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayag adyak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige, uray sa anak api malpaltog. Awat ti karit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di bear ti premium. Sige, padasak man nga rod. Maysa, dua, talo. Natamaam, sir! Napunta am ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngem, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear kan ti maalak a premyo. Aham. Aday taan. 1, 2, 3. Uy! Natamaan mat. Ay na, dakal asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta ti ited mo. Kasano, numaamuan ni Armando abasitit ited ko iti anak na. Di ba lagam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga Angel ngam iti siya. Siyempre, si ka. Napatpatag ka.
Ta ay-ayatan kakat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay ayatem. Aramidem timbagak. Sige man laangan. Miss pa kayat mo kadi mo ti ice cream? Wan, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangantay ti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ay ayam. Saan ka di nagdakal unay? No may karton ti ipawit ta? Katay ayam laeng. Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo pa nagpa-share ta. Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan posikan. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tap na daliw-liwan. Nakadanon sigurong ti impaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw-itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantanto iti sabali manen aparke. Okay. Basta da ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasya, taadda ka mat akadwak. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayon ta amapan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo, dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngayon kabil na itirabaw ti kamag. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arako punta ito at teddy bear. Kasla siyak da ito'y. Premyo iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Huh? Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man matinote. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustom da ito'y pusikat nga impawid ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustom. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagitoy. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wan manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa rider. Ang asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe. Awan makaartap kan ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina? Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko? Dua nga ta tititak? Jak kayaten amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni papam no sumangpat. Total,
Sanda pa'y nagkasar ka ni titam abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel at teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang maragsakan ka? Tadayang pawit na. Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Sino ni Tita Fe? Dahita ti pakariribo ka. Sino nga ta ni Tita Fe? Ni Tita Bitina? Nauyong. Kasanon, no nauyong manenday dya at Tita Fe. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpot a package? Nakaamwam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asimang pat. Ne, apay ajak amo nga da si mangpot a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nukado ka no ti chocolates when nulupot kanda dumapay. Sino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemeng am iti package, sika, babae. Apay ko mga ilemeng kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti simangpot a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan ngagsasao iti pudno, Mami? Sino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kukwak di package? Kayo kitain iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayo, mapan kayo iti silid ni Angel. Intaman iti silid ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kukwak da ito eh. Kukwa na ti sinan pusa. Nan, basaag man tin-note iti baba. Nagapo ka ni Armando. Katoy maisa. Nagapumit iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Sino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin day toy? Masapul aduktal no asino day jay afe. Ang mga no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, uwan madam. Balasita nga payde kitanda akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan? Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Dita ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga agina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nga dakin ka day teddy bear ni Angel. Anya ko matibibiyang mo, kayat ko nga rod. Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day teddy bear. Ited kunto no dandan ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan na ti teddy bear. No asino tinangisagutan da, isu ati akin ko ka. Isublit to ko nakmat, binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko ka? Apay ka di amakibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo! Manang, apay nga awat ti teddy bear ko.
Ladingitag ng inala ni Santan. Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isublina. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam ken ni papam no umawag. Inton sa mangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko kan ni papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga inikan na ka iti dakkel asinan pusa. Saan ko nga mo, tita? Amangan no gayam ni papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isublina tinted ni papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laang. Ada nga rodon ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni papakday di at teddy bear. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tagpadaan na bartag damaya kan Carlos, at dangaron na pasamak kadakwada. Nakipagyan ni Carlos iti silid ni Maya. Idi agangay, aburido ni Maya, gapo iti kinairesponsable ni Carlos, nang runa, tagdadagsenan da itoy. Iti sabali abangir, nalpasan ti panag-training ni Helen, kat nangabang matiinana, iti massage clinic, apag masahyan na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga da ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Nga nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Itangami na panawan, sa pulan ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadagiti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko. Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. Numayat ti serbisyom, kaya't nakalakit di ti tao. Amin da kita'y nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to ka no. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka diti umay, tatangdanan ka mat. Uy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan ba tatangdanan na kaninanang mo? Ay, sige, umayak. Tapno at damat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas.
Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. Ay, saan mo't abagay Tasan asya ti akin kukwa? Ay na si Kamat. Assistant laangan, mayatan. Mangrugi ka nga rin ton bigat. Kaasimat ni Nanang, no isupay lang ti may agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siya kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay este, assistant ko na kuma. Oy no, adumat nga agpayso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Ay, makagatang ka pa yan iti lote. No lakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano ti nagpamasahe ang nagmalam? Pati pa'y nasakit ti saka na anataangan. Umay daag pailot. Jak nga ron ni namnama akastoy kaado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada. Maya, apay adi ka matagaw-awidan. Nanang, pangasim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak dito, oy. Anya tinapasamak mo. Apay ngadda ka dito ospital. Aga na akak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak? Ayan dakin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimang pat, nanang. Pangasim ta umay ka. Marigatan ak nga ganak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo, kaduam. Itatagregat ka, ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kuman, pangasim. Sinalbag kit ni. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam, ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngay nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka, adi yu pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam, taaganakan. Pestekit di, ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nak matinananang, saan kayon nga gungat? Pangasim, pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manen. Sapay illegal. Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapuam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Asino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko lang binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mo't di ta parlor ko. Sige, tagawid akmot tan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo. Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo mat anala daw asimang pait.
Inuray ko ni Helen, tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko na, tatang. Mala, aginan na kayo nga ruday, sakbay ang mga tayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpat kat ni Lolo. Agluto no mala daw ta sumangpat. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken ko na, iti kinasing pa. Tapasablugan dak pa'y mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat nasingpat kayo. Uray da kayo mat nga agina. Nasingpet kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, isuan nasingpat kami, mat. Ala, aginan na kayo nga ruday. Tayin na kon agidasar iti pang malman tayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disung ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada? Pinaay mo lang arudan ti arapaap ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyaga po iti aramidyo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko anasapa. Ni nanang, agpay sumat, ipanpanakkel ko. Ama daanak iti anak adi adal. Angem saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Damat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? Anya ti klasim nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kas taladi. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad, iti bayadam ko ma iti ospital. Uray masursuron, binayadan na, tawan kamat amang bayad. O di thank you. Thank you, tabi nayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Taimbes ka nung agbalinak a midwife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na balya? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan, ti apo ko na. Kaano ta ka di nga agkalay sa? Ah? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo nadda kwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim, igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas ko ngagpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pangpaadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Ha, sa bali mo ngamin aramid mo. Si kamot day tamasabat ko, Ben. Nagapuam. Nagapuak iti balay ti gayam ko, nga amok. Anya ti kayat mo asawan? Gayam mo ti amom? Diyo ka di pa'y amo? Siyak ti assistant ni Helen, iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Adda ka di massage clinic, jay bulag? Oy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, adu ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak, nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamat tilugan no awan gasolina na. Kasta ka di. Ay, wan gayam. Apaya saanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? At damot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan.
Di mo la matultulad ni Helen. Kas jay ka kumamat. Anya ko matituladak kan kwa na. Ti kinalaing na nga aglaba. Naudi kan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Ha? Imposible dayta. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud day di abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag. Kat dumuras ti biyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kading agyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusaan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Ta, asino kumati alaam akaduam aber? Nagado a babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebangam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa'y lang nga pagrebangan na yati kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko. Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. Nayunan tapay ti urnong ta, anak ko. Imbagkat tay saan ta nga agkurang intun mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti maipatakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiiten a mapasamak dayta, anak ko. Imbaglakit din, tado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno dayta, nanang. Awan daytoy apagsapulak no saan agapukan kwa na. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas ken natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mo't ni Helen? Adan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Day met lang nag-training ditaw, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namot lang anasingpot day jay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mo iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pala ije ba niya? Alaak man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Masino day ta babae? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen. Tituloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw nefe,
Akanayon analiday ni Armando, abos na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at teddy bear kan sinanpusa iti panagayayam da. Impawit na nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan a fe. Anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan ti tuloy te seryetay ita alawas ana pauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni papakday at teddy bear, tita. No maamuak aluklukon nak ti amam. Sikat ipagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day jafe. Ang mga nuluklukon na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadag iti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka anta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmalingbat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam. Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinaskan, maamuak no asino day jafe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam? Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay manan day babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikarwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan. Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laang, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae? Siyak, jak perumrumwar dito balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit dito ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti makaspasamakan ka? Ay, agi mo ni Bitina. Gapo iti sinanpusa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pauitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi madya anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina.
Manangimon, nga awan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta a tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado ang ginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adon ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasanungay dya gatgatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankan sa matitirimitan center. Siyak samot isipsiputan. Apay nga da ka man dita? Si Kamat, apay, di mo kaya't akadwaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami. Iso nga rod nga ibagbagak akabit mo, tasyaket nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayayat, nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan si Rubik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to dayta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Naa, taagdon niya ti danga. Agi baon pa iti mangala iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak ngamin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang nyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra, tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Intun kon indanon na ni sir. Ay, di kagar-aramid si ka, babae. Mabit lang. Nayuna kon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumatkan ka ti mabate. Imbag tada ka, Manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimat siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madag iti agina ditoy, Manang. May mayat-mat nga rod no awan da. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, Manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanaganak iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko saan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, inton sumangpat ka iji balayo. Mayat sa ngagpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapan nag-eskwela.
Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayo nak nga agpapansin, no kas di adagasan na ni Angel, ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko, ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin na sidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel, paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. Adamat ket di ni manang tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarsarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan, tapno at damagi mo lamang. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Pay. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot tan ti ugali na ita. Iraman na pa ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata nasaya ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo, Fay. Sika tinangan andi ngay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, inton agsubliak. Sikapay laeng, tinasingpat afay. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apa nagbakasyon mo, sir? Aha? Amangan ngami no inton agsubliak, addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laengan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinarem. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laeng. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap ko nga da relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di da mo nga adda akon dito ruwar. Kalaatap ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umuna gak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ti kayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo,
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti ladawan nga in-forward ni Joan ken ni Sam. Nagatap ni Sam. Inawagan na nga rod ti inana. Kat imbaga na nga isulaang ti pangipawitan na iti kwarta. Ngam isugsugal laang ti inana ti kwarta. Adi na pa'y inikan ni Lenny nga apo ko na. Iti may sangal daw. Inalaan manan ni Joan ni Jenny iti ladawan. Anakaangkas iti motor. Kat in-forward naman nanda ito'y ken ni Sam. Ad-adamanan ang nagpungtot ni Sam. Inawagan na ni Jenny. Kat imbaga na abalang kantis daytoy. Saan na makapagpalawag ni Jenny? Ta saan nga inikan daytoy ni Sam iti gundaway nga agsao. Itirwar ti Campos. Nagkita da Imelda ken Joan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas anapauluan. Ti kabit. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ka di ti padpadanam, Joan. Adda ka mat iti asidag ti pagadalan. Tapno makakita ka, iti i-video? Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaalam pa'y ti pamilya ti akin pamilya. Awan la ti sabalen. Anya ka din ti sasawam, ah? Saan kan nga gindide? Saan kami akay pas nga idikalman, tapno saan kami amakaangot iti tinaltal abaraniw ako nada? Jack amot isasawam. Pumanawak man langan. Che! Uray kaluban tinabangsit. Sumngaw kat sumngaw tulata. Oh, madlaw ang nagsangsangit kan naliday kagayam. Nagkita kami ka ni Joan di Tarwarte Campus. Nakitak mat. Jack nalapdan a pinangagan iti sao. Uray siya, friend. Pinangagakmat. Sakon to tinalikudan. Bareng ano mang rik na. No, adarik na na ah. Kastansa dagiti kabit. Isuda pa'y tinatangsit. Siyak di tao asan amang idaldal iti bagina. No di dakon kaya. Panangloko ti aramid na. Sikapay lang ti addaan karbengan ken ni Sam. No isupay lang ti ayatan na. Awan mabalin ko. Ngam agteksak ken ni Sam. Ibagak nga awan ti madi nga aramid ko. No basaan na. Nasayaan. Ngam no saan. Adakan kwanan dayta. No di nakakayat adanggan. Mayat nga agpaiso no text mo. Basaan namat siguro. Damot text ti nga. Basaak man niya ti bagbagana. Sapay kuma tan salon at ka. Tapno mabasam daytoy ipalawag ko ken ka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalin ko. Nabayagan nga impanak ti sakit tinakam ko, iti aramid mo. Ngamkid dawak adi mo ipulagid kanyak ti basol, asika ti mga aramid. No nakiangkasak man kini Sir Darwin, awan mali siya na dayjay. Ti panang baybay am kada kami, adi nakampay ipawitan iti sweldom, addakan kadaytan. Ulitak, awan ti madi nga aramid ko, ammo ti Diyos dayta. Sapay kuma, tapakawanen ti Diyos ti agar aramid iti dakas. Bro, apay akas ladda pa kariribukam. Awan daytoy bro, at dala pang panunutak. Amangan, mabalin amaamuan. Mamati ka kadi iti video iti cellphone ko, bro. Kita manalaing bro. Agayat kan ka tinangi forward. Kayan ayat mo di. Ang insukat na ka. Ita, isupay lang tipatsam? Isupay lang tayo ayatek, bro.
Anya ka di ti addakan ko na nga awan ka ni Jenny, bro. Di mo ka di makita nga uray masaksaktan jay tao. Saan nga agtagtagari? Mariribo ka na, bro. Saan ko nga muna niya tipod no? Ape adi ka agdamag ka dagiti kakadwan aman nursuro. Sigurado lakit di akaluban dati aramid da. Takatrabahuan da lakit nga rodida. Awan ti makaluban adakas nga aramid, bro. Di damot siguro kaluban, no adda makita da amading aramid na. Nabayag asana nagawawid ni Daddy. Apay ka di, Mami. Mabayag da ijay Mindanao, anak. Saan ka di nga dagubat ang mapaspasamak ijay? Adda, ngam saan nga amin apasat ti Mindanao. Adda dagiti pasat nga atakaran dagiti rebelde. No sa dino ti ayan ti rebelde, ijay mo ti papanan dagiti soldado. Kasanon, numalibat ida ti rebelde, Mami. Isungarod nga aduda, adda parawanawan, adda largabistada, tapno makita da iti adayo, no adda umay akabusor. Kastagayam, Mami. Sapay kumata saan ang maisagmak ni Daddy. Naabakak mo't idikalman. Ay, awan kat nga rod kwartak itan. Uray siyak mat, nanang. Ngamin, ada ginatang ko anapintas abag kan sapatos. Addan tumanan ipaw it ni Sam inton umay abulan. Wen ananang, agpaw itumanan. O sige ha, tainak pa'y mat ije balay mi, nanang. Kaano ka kadimanan nga umay? Umayak tulat na. Bastawan papanak. Agkuyog tantumanan amapan mangala iti ipaw iti anak ko. Wen ananang, dagasan kanto. O sige ha, inak ngarudan. Saan arumbang nga itad ko kankwa na pinabati ang kwartak? Naglalaingan na ngay day tabak. Diyak mo ito nakita ni Joan iti Ruarte Campus gayam. Awan siguro tanagbaligi anang pardaya kanya. Pasaray mapan kanumot ni Joan iti balay ti ina ni Sam. Nadamag kumat day ta, friend. Bayam, isuda mo ti agbagay. Adapay na kay baga kanyak, ngagkuy-kuyog da amapan iti remittance center. Sana bale, in-text ko ni Sam. No patsanak, agyamanak. Ngam no ni Joan ti patsan na, awan mabalin ko. Saan nga tan amalawlawagan ti susik yung agasawa? Kaslasan ko matan atarigagayan, friend. Nalpasak un anasaktan. Saan nga ta amailiw iti anak mo? Uray mailiw, no saan mo't akailiw ni Lenny ti amana. Saan nga ta ngagsublikan ka? Diyak mo nagsubli pa iti panagayat ko iti asawak. Sinaktan na. Iso anak po na santi panagayat ko kankwana. Gapu ka dagita rebelde. Saan tayo ang makaawid iti babalay tayo? Mailiwak pa ikit din iti pamilyak, sir. Makaawid tayo lang, no awanan ti rebelde dito ay arehyon. Anyang namin ti ilablaban dagita rebelde. Manglilibagda. Kaya't da tagikwaan ti daga masakupan da ito yung lugar. Ngam saan mat nga ipalubos ti turay. Naglalay nga dagita rebelde. Di damot kukwa. Medyo nabayagan tayo dito sir. Amang padpadaan iti kalaban. Dito'y pa'y mat nga rod kabambantayan ti sakupan da. Irurumenda pa'y dagiti umili. Alaen da dagiti produkto da. Sa bali mat aklase ti pagbibenda. No kumangamin sumukudan. Nagmayat kat kuma. Budno da kunam. Awan mapasamak arinupak no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Naglugan da iti tricycle. Asino adwa, friend? Da Joan kantiin na ni Sam. Amangan no nagtinulungan da ka pinardaya, iso agim murakan ka ni Sam. Mabalin na kasta. Tada nga min gundaway idi, adumaw dawat ni nanang iti kwarta. Kunana para manak kanumot iti sweldo ti anak na. Inikam ka ni? Saan na ka matapaw-pawitan ni Sam? Da ita timbagak.
ngam pimanaw at manabutob. Kunak nga ikaktunog sweldoak. Apay ko mga ikam, di na kantupay maikkan ti anak na. Si kantukit din ti mangtad kwa na. Kumamat no saan asugado? Ne, si kamat ti masabat ko na. Naggapuam ka din. Nangabak kan samat iti sugal tamayat ti isam mo. Aywan, maestra. Swerte kita nga daw. Ada nga rudan maitad mo ija apukom ani Lenny no kasta nana. Ay, pagpuunak pa daytoy, maestra. Inton dakdakkel taon, ison taon ti panangtad ko. Naggapo siguro iti nasingpet a soldado nga anak mo ti pinagpuunam, nana. Anya kumapay ngay. Awan sa bali a paggapuan ti kwartak, no di isulaang. Ibaglakit din ata kanayon nakapawitan ti anak ko. Kasta ka di, nana? Imbagta nakapasyar ka dito ibalay, friend. Nasabat ko ti katugangan. Naigalis ti dila na. Di na mo nga agayem ta. Imbaga na abinulan ka nung agpaw-paw it ni Sam. Kunakon kat. No day ta ti pagragsakan da. Bayam, friend? Sorry, friend. Saan ko la kuman nga imbaga? Tapno saan ka amasaim? Agyaman nakit di kan kataindanon mo amin kanyak. Amin amadamdamag mo. Masyanak ngamin kan ka, friend. Nasingpet ka ngam irororomanda ka. Mas dawak mo't iti asawak. Namatila at dagos iti panang pardaya da kanyak. No siyak nga tati pakapasamakan ti kasta. Diyak laamon, friend. Masapol anatib karak para iti anak ko. Nung amin paikulbuak, kaasimot ti anak ko. Bilibak iti kinatibker mo, friend. Bro, naamiris mo ka din. Asan arumbang aguraam ti asawam? Mariribukan ak pailaan, bro. Ngem ni Joan pailaan ti ipitpitik ti pusok. Apay nga rod nga kalaysam ni Jenny. No saan mo akap-kap naghan? Kuna kami no saan kami ngagkita idiki ni Joan. No sa bali la babae. Amang ano indarumdakan. Ay na, hindi mo ikan gayam iti abasto ti aginam. Di mat kabit mo ti pangpangtadam iti kwartam. Uray ni nanang ko. Imbaga na balangkantis ni Jenny. Amom ka di. Kanayon kanu amapan makisugal ti inam. Imbagak mat iding ay sardengnan. Ibalakad ko kan ka. Adamagam iti anak mo. Nuik ikan ni nanang mo iti kwartana. Hello? Asino ka di daytoy? Sakda ito'y anak. Kumusta kan? Daddy! Nasaya atakmat. Ngam ni mami, kanayon analiday. Adda pa'y dyan makitak ngagsangsangit. Kaya't ko amaamuan, no manutit-itit kan ni Lola makwartam, anak. Kwarta? Ni, Daddy, dinakmat ikikan ni Lola iti kwarta? Ngam, kunati kaadalak, akanayon kanu amapan iti sugalan. Agpaiso ka, di adi na kaikikan ni Lola iti kwartam? Nilaang matmami ti mangmangtad iti kwarta, Daddy. Isulaang ti mangipatpatag kanyak. Sana po nun dahi ta, anak. Patpatgin kamet. Kasta ka di? Jakmat ngamin marik na, Daddy. Di ka pa'y agawid ditoy. Saan kami ngamin na basta makaawid, anak? At da kami ngamin dito Mindanao. Ay, kasta ka di, Daddy. Agan-anad ka nga rod dita. Mami, inawagan na kitay ni Daddy. Anya timbaga na anak. Dinamag na, numanutit-itid ni Lola kanyak akwarta. Anya nga itinsumbat mo. Imbagak asikala ang timangmangtad iti kwartak, Mami. Ang mga no in-text ni Imelda iti asawa na. Kat imbagamot ti asawa na ka ni Dadim. Adi na kaikikan. Kasta nga ta, Mami? Wan anak. Kan, ang mga no ipawpaw it ni Dadim ka ni nanang na. Wan no ka ni Joan ti kwarta.
para kumakadata. Mami, jak maawatan. Apay asaan asika ti pangipawitan na iti kwarta. Talaga adi mo pa'y maawatan ti amin ita, anak ko. Hello, anak. Nagpawit ka kadimanan. Mano ka itid mo kinilay ni nanang? Ha? Kwa. Kakumaide. Kuna na nga adda ka no kwarta na. Di na siguro kaya ti itid ko. Mano abulan na nagpawpaw itak nanang. Apay adiyo man la inikan ti anak ko. Ay na, madino ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na, anila ang mami na ti mga patpatagkan ko ana. Mano ka din ti impaapak iti sugal nanang. Ay kwa, sa anak mo't kat nga agsugsugal. Igat-gatang kumat iti agas ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panagtraining ni Helen ngagmasahi kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya, at daim mawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Massage clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Nga madapay laijaban niya. Alaak man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino da ito babae? Oh, abay nga igamot ti cellphone ko. Ha? Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang mat. Kasta gaya ma. Ha? Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa'y mat. Kan nasalunat ka mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver ka mat iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakilakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigur a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo metin na nakaurnaw ng iti pagbalayaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ama ipatakder ti balayaw, anak. Da kayon ti makaam mo tatang.
Ay, amangan no adan tao iti parlor ko. Siya kunti makaamu anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmatin nga agtrabaho. Alang nga rod, tatang. Tama pa nakpay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam. Tadaak dito, awi. Ay na, imbaglakit din tada kayo, tatang. Asino pa'y kumatiag ti tinulong? No saan adatayaw anak ko? Wala, tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawam? Sikat ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang dahito boarding house. Di na kamatanik ikanti inam iti kwarta. Awanan kay tibain. Mudto'y ta cellphone mo. Ne! Apa yung parasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang! Tapno awanan ti aramatam amang text kadagiti agduduma babae. Ay na! Makabil ka makitam! Sige! Padasam! Pumanaw ka ditoy! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Pumanawak man layangan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay ang nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko, nana. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amu tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasim ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at tinapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adtoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang saan a Pilato day jay? May sakas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day tati maganab di kasken ka agarang ganjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day tapa nagsorim tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadag itilako. Amangan no inton sumangpeta kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaang kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manen nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang, tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen? Hoy, adu Kat numadamapay amang ipatpatak der iti balayda, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan!
Nujak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay nga inawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaang a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Kita ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Sana siya tipagdamagam, bastos. Nuadda panunot mo. Ingkakitaan, kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kit din. Bastos at talaga dyan ang sikugkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang. Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung day at tao. Taoray siya kat linipat kumatan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito'y ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wain, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado nga ti parokyano ni Helen. Magustuhan dati serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok latan. Nanang, umay ka manganan. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Kat adda atiwan na asan ang bulag. Maawatak ti kayat mo asawa, nanang. Nadyak agbidot. Ni Helen tidakdak amatam. Amo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulag. Dimurasan. Lading itak, nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y ti tinagtagibasit ko. Isumot tinasaya at ti masakbayan na. Oray siyak, nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan tapay apumanaw, aging gat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Anak ko. Awisan tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko, ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumapanti gure-gure ti anak ko.
Ipan ko kumay di ospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ron itan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no addag pa utang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray bagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada at tao. Inakpadasan ananang. Barang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngay awan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta, no, apay? Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan kwarta. Kasta ka di. Aguray ka, taikan ka iti pang pa-ospital mo, iti anak mo. Agpay sa Helen. Anday pautang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pala ipan iti ospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman, gapo iti anak na. Ayan nga ta ti asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga adda asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rum-rumwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang. Ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang. Kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Di makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At ibiyang kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.